Angosala mazi amozi. Tangotsala ndikanthawi kakang'ono chabe. Angosala mazi amozi kuti mapirikaniro athu amve mawu akulu kuchokera kuthambo la mwambamwamba kufikira ponseponse muzigawo zonsezonse za dziko lino lapansi, kuti kwatha, tikuti kwatha. Ochimwa akhale chichimwire, ndipo kuchimwako nkumangopitiriratirirabe. Nawonso olungama mwachifundo chake Mpulumutsi Yesu kuwapatula kuti akhalenso chomwecho. Koma osayiwala ndithu, izi zichitika ndipo osakayika, angosala mazi amozi, amozi yeniyeni, kuti lapansi lonse ziko ligwiritse ntchito ndalama imodzi yeniyeni pasikunso limodzi lenileni. Chikhazikisire ndalamayi mokakamizika, muyigwiritse ntchito ndalamayi. Okana kuyigwiritsa ntchito nkumangozunzika, masauso nkumangovumba pa iwo. Koma osayiwala ndithu, izi zichitika ndipo osakayika, angosala mazi amodzi, amodzi yeniyeni. Anthu athawa nyumba zomanga okha chifukwa cha masauso, kuliso watulo usana ndi usiku nkumangolira, kupemphera cha mtundu wanji, kupemphera cha mtundu wanji, koma pemphero osamveka kwa iye. Ndikuti tusamalisane, abale anga okondedwa, izi zichitika ndipo osakayika, angosala mazi amodzi, amodzi yeniyeni, kuti uli mkati msauso, ophedwa na amaphedwa mzina lake, ana ake nkumakwatulidwa, kulandisidwa m'manja mwa Satana, kukakhala ndi mgonjesi uko kumwamba. Sono twine sindikufuna kusalira, nanga inu bwa? Pangani chisankho pamene mulipo, pokuti angosala madzi amodzi. Koma ochita zolungama akhalenso choncho, kusonyeza kuti nthawi yatha.